Hello, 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 my people. Balance well. When I first reach here before I come, Official Cracker, na you be number one wey come. Official, good evening to you. The Boat Tech, the Boat Tech, good evening to you. Stellary TV number 3, good evening to you. Yaxi Tunde, Yaxi, how far? How are you? I hope you are doing cool. Yaxi, good evening to you. Balance well, good evening to you. Bright Courage, good evening to you. Chidani, good evening to you. Go to Europe Family TV, subscribe there, and get more information on Europe Family TV. You will get the notification very soon. Official, what's up? I hope you are doing cool. This is one blessed Sunday, and we are here once again to discuss about document issue. What we started yesterday and we couldn't completed it, or we couldn't conclude, we couldn't put an end on that. So we are here today to also talk about it. The most important thing is, if you are new, try your best as much as possible and please subscribe to this channel. After subscribing, hit the like button. This channel is a family channel. It belongs to you, you the viewers, and it belongs to me as a host. Yeah, it's a family thing. I'm a host, but it doesn't mean I'm the one who will teach everything on this platform. You have the privilege, or you can come, opportunity. You have a great opportunity here on this platform to promote your own platform, it's like to advise anybody you feel like, okay, I want to advise, or I want to give this motivational words to the people who is watching this video. You are free, and you can call 3512377125 and give your amazing advice or your motivational words to the viewers on this platform. But the main purpose why I created this channel is most of our people in Europe, they are confused, they are frustrated. Why? They don't know what things about their own personal document they are holding. There are a lot of guys holding Asilo Politico. He or she don't know what is Asilo Politico, how Asilo Politico works. So I discovered that and I said, okay, then let me do something about this and create a channel, a family channel, a friends channel, Africa channel, that we can always talk about documents and learn together. That's the main reason why we created this channel. So if you are a viewer here, this channel belongs to you. You can think that, okay, YouTube dey pay you, you no dey bring the money to us. Yes, I no dey bring am. Very soon I go bring am by the quiz wey we wan do, the money you go chop some. No worry. Chidani, you are welcome to this amazing channel. Future Angel Bright, you are also welcome. Hit the like button. 90 people. We never start the story, but 90 people una dey. I know say the channel una like am. Why? Because I dey educate and we dey learn, we dey do things here. More things are going on this channel. Anything wey you need, you go get am on this platform. So no waste time. Hit the like button. Make you subscribe to this channel. Most of the time, most people say, yeah, Hassan, before you speak English on your platform, but why have you turned up and speaking Pidgin? Yes, I want to explain this small thing before I go to the main video we want to do today. Now, if I come out and I will be reading news from La Repubblica, La Stampa, Rai TV, Cura Italia, and the rest, you understand? Ministero dell'Interno, their website. I read all those news in Italy, English. So, if I want to explain to you, why do you expect me to explain it in this thing in English for you? You understand? Because what I'm reading, I'm reading it in English. So, if I want to explain for people who can't understand or who can't read the English, if I want to explain or interpret for them, I have to do it in Pidgin so that those who can't understand the English or can't get me clear, they will understand. I remember there is a time I posted a video and I said, Italy have revoked some people's documents. Someone called me, he said, ah, Hassan, wetin be that revoke wey you dey talk about? But if say na Pidgin, I talk am say they don collect their document for their hand or something else, they will quick understand me. So speaking in Pidgin to explain or interpret what I'm reading in English, you have to know that the wisdom is there. Because, for example, you be Nigeria person and you dey Italy here. Maybe you need your passport, so you wan go Nigeria embassy, go collect your passport. And Nigeria embassy, they speak Pidgin and English. You understand? So as you reach Nigeria embassy, they ask you where you come from. You say, yes, I come from Nigeria. They come say, embassy, which language you dey speak? You dey speak Pidgin. Now they come give you interpreter wey wan go interpret Pidgin for you. Okay, ask me, wetin be the work of the interpreter? Because the embassy dey hear Pidgin, and you na Pidgin you yourself you dey speak. So wetin be the work of the interpreter? So if I come here read news in English and I still explain am in English, meaning say I no know my work. I just dey joke, I just dey talk. You understand? So you have to know wisdom e different pass education. You can go school, be a doctor, but who God bless am with wisdom. Okay, if na only education dey make us dey get sense, our mama dem wey dey Africa, wey dey Ghana, they no get sense, they be fool? They no go school? 'Cause my mama no go school, but he train me up. He tell me say, "Hassan, no do this, no do this." So if you no go school, no mean say you be idiot or you be stupid. Who no go school still get sense, because our country, the president wey dey, you wan tell me say Nigeria president, he go school pass all the people wey dey Nigeria? No, you understand? But he become a president. Why? The wisdom is there and God has blessed the president. So me, God has blessed me. Na make I fit switch, because a Ghanaian speaking Pidgin, you have to know the wisdom, the brain God just give me. You understand? So that's how it is. Let's move on. Let's move on. Let's move on. Make we talk the important things wey carry us come. Today topic, I wan come explain all the documents wey dey Italy, how the document dey work, how you go fit dey renew am. Chidani said, "True talk, bro." Chidani, thank you very much. Make una still watch this our brother out, na Nigeria brother. He still dey talk about document. So today, we wan talk about Italy document. Yesterday na I start this topic. This one na no be topic o, episode, because e long well well. So today, that is true. You are on point. Thank you very much, Future Angel Bright. Thank you very much. You understand? So today we wan talk about the rest. Yesterday we talk about subsidiary protection, how e dey work, how you go renew am. So today we wan enter humanitarian, asilo politico, richiesta di asilo. We wan talk about all those documents. Make you know how e dey work, how you go renew am, things wey if you do, they go revoke that document for your hand, and how the document you go use am take travel to other country. Prince TV 05, you are welcome and thank you for supporting me with super chat. Guys, you can also do this super chat. Your right hand side where you dey drop the comment, you go see one dollar sign for the S sign. Click on it. Any amount wey you wan super chat, you go super chat. And una wey be young YouTuber wey una need promotion, click beside my subscription link, you go see say one place they don write join for there. If you click on the join, e get one symbol wey go come in front of your channel. Anytime I go see say you be young YouTuber, I go still help you promote your channel and talk about your channel. Naomi John, you are blessed. You are welcome to this amazing platform. So hit the like if you know say you dey here. So today we wan talk about, first we go enter, okay, let me see the first one wey we wan talk, because the document many, everybody get im own. Humanitarian and asilo politico, which one una wan make we talk about for first? Humanitarian, asilo politico, which one make we talk? You wey you need humanitarian, click yes. If you need asilo politico, you go click asilo. So if na humanitarian, you wan know how to go about humanitarian or casi speciale, because those documents, their work na the same. So if you need asilo, you go tell me asilo. I go talk about the asilo. If na humanitarian, you go still let me know about the humanitarian. These people, they said yes, humanitarian. This one say asilo, two humanitarian. So if asilo, write asilo. If humanitarian, drop humanitarian. Okay, asilo, asilo, asilo. The asilo, e be like say una wan many for here. So asilo people, e be like say na una we go talk about for first. Later we go go humanitarian document. Brother Hassan, you are looking handsome, nice rasta. Head to large. Yes, thank you very much. Wey you don dey see say I dey fine, but me, I think say I go pass anybody. Yeah, Eto, thank you very much. Okay, humanitarian say good evening everyone and happy Sunday. Happy Sunday to you too. So today, make we go to asilo. E be like say asilo people na many. Asilo people na many. So we go first go asilo politico. After asilo politico, we go go to humanitarian for last topic. Please open the window small for me. I dey feel heat. Yeah. So guys, today as una say make we go asilo politico, we go go asilo politico for first. After asilo, we go go humanitarian for second. So no worry, all the documents wey dey Italy, the one wey Salvini bring, we go still go into all of them. The important thing, make you share, make you hit like, make you subscribe if you never subscribe. Join the channel membership if you know say you be new blogger on this platform. Prince Brown, he said ciao. Prince Brown, he said happy Sunday, and you too. I wish you the happy Sunday. I wish you the same. So let's go. Una say na asilo first. Let's go to asilo and move on asilo politico. How asilo politico dey work? Okay, now we don enter asilo politico. The terms refugees shall apply to any person who, owing to well-founded fear of being persecuted for reasons of race, religion, nationality, membership of a particular social group or political opinion. You understand? Is outside the country of his nationality and is unable or owing to such fear is unwilling to avail himself of the protection of that country. You understand? The 1951 convention relating to the status of refugees. You understand? So now the asilo politico, they wan make you know say anybody wey they go fit give you asilo politico document. For example, maybe you get some issue with your country, your nation, and maybe you be politician because say your party no win, or maybe you talk against the party wey dey power, they wan kill you. If you run come Italy or Europe, you fit get asilo politico protection. For example, people wey get religious problem, you understand? Maybe, for example, where you dey stay na Muslims dey, you na Christian. Because of that, they wan kill you. You fit get opportunity of getting asilo politico. Or sometimes maybe some membership, like for example, cultist people, they wan find you, kill you or something else. You fit get asilo politico if you come to Europe. So now we wan tell you what is the permesso for that asilo politico? What is it for? We wan explain for you, make you understand what is asilo politico and how it works. So stay tuned, hit the like button if you know say you dey here. Benjamin, he said, "Happy Sunday. I wish you the same." Nwako, he said, "Good evening, big brother. Good evening to you." He said, "Ciao, Bella." Oscar, he said, "Ciao, Bella." Bello. Okay, sorry. Ciao, Bello. You too, ciao, Bello. Yeah, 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 yeah. So, guys, let's move on. What is asilo politico? The document, what is this for? The permesso di soggiorno per asilo politico is for people who are recognized as refugees in Italy. So if they give you asilo politico, meaning say Italy recognize you as a refugee. And maybe you go ask say, who be refugee? A refugee, if e stand, person wey maybe your country war dey there, person wey maybe you comot for your country because of some religious issues, person wey maybe you with your nation government una get some problem, you fit comot for your country, and you, that person, they title you as asilo politico, which is refugees status. You understand? So let's move on. In order to be recognized as refugee, you must have a well-founded fear of a persecution. This means you fear a threat to your life, torture, or wrongful deprivations of personal freedom in your country of origin based on one of these grounds. You understand? So as I said it before, the asilo politico, you can get am with many, many different type of issues. So your story, if you know say na asilo politico you need, you have to make sure say your story wey you wan talk na story wey be like say e dey go into all these things wey dey mention, persecution, torture, or anything concerning you with your nation. You understand? Maybe sef, for example, there are some people sef, they wan marry because im wife people na Christian and im the boy na Muslim. They go say they no go gree make e marry. All those things, Italy dey accept, and if you come, they fit give you this type of also protection. And for example, maybe people wey una get race, religions, nationality, political opinions. Maybe, for example, in Ghana, you be NDC and NPP dey power. Because say NPP dey power, they hate you, they wan kill you, the government wan arrest you, put you for prison. All those things, you go fit come abroad, you go come get this asilo politico protection and membership in a particular social group. For example, as I said, maybe you cultist people, maybe they wan put you, they wan make you in cultist, you understand? And you no wan join the cultist, they fit attack you as e dey happen for Nigeria. If you come, you talk the story well, you fit get the asilo politico. But after they give you the asilo politico, no mean say make you continue the cultist in their country. If you continue, they go carry you go where you belong to, make those people kill you well well. So that's how it is. How long is it valid? So now we wan show you how long that asilo politico valid. And many people, we know say asilo politico document is 5 years document. You understand? This kind of permesso is valid for 5 years and can be renewed. So as I said it, how long will it take to get it? So here we wan show you, if you come Italy, you need the asilo politico. How long does it e take. This how long, e can take you 1 year, 2 years, e depend. Sometimes e dey take more than a year for you to get the asilo politico document. So make I read wetin the interior minister website dey talk about asilo politico. He said Italian government guidelines suggest it should take no longer than 1 year between the time you go for your commission interview and the time you receive international protection and the relevant permesso. Unfortunately, most of the time, you may need to wait up to or even over 2 years to receive international protection and your permesso per asilo politico. As we know say, especially in Torino sef, even to go commission sef, you go fit stay here for almost 2 years, 3 years before you go go commission. And result, some people, their result don take almost 2 years, result never come out. Even thumbprint sef don take 1 year after you thumbprint, plastic never come out. So you have to know say the date dey, na make I dey talk say Italy, the law dey, but some area the law no dey work as they talk am in the interior minister website. So that one too, we have to make sure. Na make sometimes if you talk something about Italy law, some people wey be like say they never know, they go feel am say, "No, this guy, na him by himself dey talk the word, the word no dey." But the law, e dey dey, but sometimes na the questura, na im dey get some frustration in how they will arrange things. Na make the law sometimes e no dey work well. And no be say maybe the presenters or the people wey we dey read the news, na we dey fake am. But it's because the laws, sometimes there are some things sef, you go go Napoli, you go fit do one for there, but if you come Torino, Roma, you no go fit do. And things we fit do one for Torino here, if you go Roma, you no dey fit dey do all those things. The things, e get as e be for Italy. You understand? So let's continue. He say, "How can I renew this kind of permesso?" So now, you wey you dey confuse say how you go fit renew your asilo politico document, this is the right platform wey I wan show you how you go renew the asilo politico and convert am. So wetin you go do wey make I go explain am for you? Hit the like button, make you share the video, make other people make they get. Maybe you get another person wey dey your Facebook, e be Facebook friend, he na lawyer wey be Africa person, he still get some knowledge wey he go join to the one wey I wan show you. So if you share, you like the video, he sef go see say yes, the platform dey do amazing thing. He go fit still come assist you, make you get the way wey you go fit do the thing. This one, he said 138 watching, 56 likes. People stingy with like. Yeah. They no wan give the like. People dey stingy for the like. Maybe the like, if they give am, e go take their credits. Na make they no wan give am. So hit the like. Very soon I go open the lines. You go call. The like, e dey important. Comot for the chat, make you go hit the like. Just like that. E no dey take money. E no dey take anything from your life. Your beauty, your handsome, e go still remain the same, even though you hit the like. You can dislike if you no like the video, because no be force say make you like the video. That's your own opinion. It's like voting. You go fit choose the one wey you like. So now, make we continue. How to renew this document? To renew this kind of permesso, you need to go to the questura of the city where you are registered as a resident and apply for renewal. When you go, you will need to bring your permesso di soggiorno and any other ID document you have. The questura may ask you for more documents. So the questura, they fit ask you many, many documents wey maybe here we dey no fit list am because the things e many. If you have had a refugee status residence permit for 5 years, you can also apply for Italian citizenship or permesso UE per soggiornanti di lunga periodo. So you can apply, even though you get asilo politico, if you use am for 5 years, you can apply for the UE, which is the carta soggiorno wey they dey call am UE. That long-term residence permit, which is UE, you go fit apply for that long-term residence permit. As I said it yesterday, the carta soggiorno wey normally una dey call am, he said, "Hassan, I cannot able to get you by calling you. What's the matter?" Saiku Susu. You go call me after, maybe inside the video. If you wan call, you go call. I go drop the number, you go call, because sometimes maybe the time wey you call no be the right time. Now maybe I no fit pick your call, so I'm sorry for that. Hit the like button if you are here. You understand? So if you get the asilo politico, you have the right. 5 years time, you go fit also. Gambian brother, okay, I'll try to connect you. Don't worry, I'll open the lines so that you can call. 5 years time, you go fit apply for citizenship and also permesso EU per soggiornanti di lunga periodo. So if the paper expire, you go fit go to the immigration office, or you go to the posta, you carry your kit, you go fit inside, say you need permesso UE per soggiornanti di lunga periodo. That one is the long-term residence permit, you understand? And they still get another one wey be permesso ex carta di soggiorno. So the permesso, e dey different different type. As yesterday I tell you say people wey get subsidiary, dem dey go fit apply for the ex carta di soggiorno. And una wey get asilo politico, una go fit apply for permesso UE per soggiornanti di lunga periodo, which is the long-term residence permit. So this thing, we have to think it well. No be only the asilo politico, no be only cittadinanza na you go fit apply, but the UE, you go fit also go apply am in your questura. That's very simple, and you have to take note, because many people, they no know the 5 years don expire, and still they still dey, they never convert am to anything. E still remain 5 years. Why you go fit apply the UE wey go be like say e go help you very well? Because with the UE, you go fit use am also work in some European countries wey you go fit travel go there, wey be like say time frame no dey on top. Hit the like, make you know say I know say you dey here before I go open the line, because if you no hit the like, I no go open lines. And if I open, you wey you never like, I no go pick your video, your call. Yo, so let's go on. He said it is very important to keep it in mind that returning to your country of origin or trying to contact the embassy of your country of origin in Italy is forbidden when you hold this permesso. So, for example, put am, no be for example, put am in mind, put am in mind say anybody wey you get asilo politico document, asilo politico document, refugee status, make sure say you with your country, una no get anything. E be like who gba bololo. That person, him with dandruff, they no get any connection. Anybody wey be bololo, you know, him with dandruff no be friend. So as I dey so, I fit get dandruff, but if na bololo you don baff, you with dandruff, una no be friend. So if you get asilo politico, you with Nigeria embassy, Ghana embassy, Togo embassy, Sierra Leone embassy, Gambia embassy or whatever, Senegal, una no get any friendship. You no get anything wey you must go there and ask them say you need from them. Anything wey you need, European Union hand na you go request am. So put that one in mind, say you with your country, una no get friendship. You belongs to Europe and Europe belongs to you. You understand? All is to obey yourself. He said 166 watching, 96 likes. Keep it up, dude. Yeah, thank you very much, my brother. So make una hit the like, make we reach 100. Joy Richie, thank you. You are new here and you are doing amazing job. I like what you are doing. May God bless you. Joy Ricky, may God bless you. So guys, hit the like as our brother dey talk. Siko, he said, I have important question to ask you, please. Okay, don't worry, my brother from Gambia, we will get in touch. So let's continue. He said, when you go to renew your permesso, the questura will also ask you to submit your documento di viaggio. The documento di viaggio, that's called titolo di viaggio. You understand? The titolo di viaggio. So before you go renew your asilo politico, make sure your titolo di viaggio, you go apply am. And the titolo di viaggio, you go ask say how you go take apply am, because there are some people, they don already collect the plastic and they never get their titolo di viaggio. He said, I really happy to be here again. Zamba Lima, Zamba Lima, you are welcome, and you are welcome. This platform belongs to you. It's yours forever and ever. You understand? So before you go, make you make sure say your passport, wey they call am titolo di viaggio, you go get am ready, you go put am in hand before the document go expire, wey even you go to convert it or to renew it. You understand? You must make sure you go get all those titolo di viaggio. And now, make I pause here, make I explain how to get the titolo di viaggio. The titolo di viaggio, the day wey you go collect that your plastic, that particular person, polizia wey give you that your plastic, you go request say you need appuntamento per this thing, di titolo di viaggio. You understand? You go let am know say you need appuntamento per fare titolo di viaggio. If you tell them, they go give you the titolo di viaggio. 'Cause even though you no fit speak the Italy, you tell am say titolo di viaggio, him go know say na refugee status you hold. So him go give you the appointment. You go go thumbprint. E go take you some area 1 month, some area 2 months. Torino, e go take you like 3 months before e go come out. So that's how it works. So even though you don already receive the plastic and you no apply for the titolo di viaggio, you go fit still go the immigration office, that particular place where you go collect the plastic, you go request for the titolo di viaggio. Guys, hi, like the video, share the video, and subscribe if you are new. Una wey be bloggers, the bloggers una many. Na make I create channel membership for una. If you join the channel membership, that's the way wey if you be blogger, I go know say you be blogger. If anytime you come, you drop comment, there is a sign. You go see some people, their comment front, some sign dey there, one green this thing dey there. Na im dey let me dey know say these people, they are member. Most, I go fit dey give them the promotion, you understand? And I go fit recognize you well. So beside where they don write the subscribe, you go see the channel membership. You go fit still join the channel membership. So let's continue. Hit the like and let's move on the video. Today we have more things to talk about today. So let's move it. He said when you go to renew the permesso, the questura will also ask, okay, the documento di viaggio. If you have one, so the questura will ask you whether you get documento di viaggio, which is titolo di viaggio. If they see a stamp of your documento di viaggio from your country of origin, they will not renew your permesso and your international protection may be revoked. So for example, maybe you get asilo politico, you don use am travel go Nigeria, and by mistakenly, Nigeria embassy or those area wey you trick say you wan go, they go put stamp wey show say you don go Nigeria, your document, they no go renew am, and if you no take care, they go revoke am from your hands. 177 people and no one have liked the video. Guys, like the video. Eto Large, he said, I like how Hassan is talking to us and explaining about the document. I don't want to see you hungry. My brother, always be happy because you are blessed. Thank you very much. I know I'm blessed, and every time I'm happy with my family and my wife. Every time I'm happy with them. So thank you very much for your motivational words. Sometimes, you know, there are some things we used to talk. Why? Because, you know, all of us, we are human beings. Although I'm a blogger, but I still get blood like you. Some things wey go vex you, you go still fit vex me. But I promise you guys, I'll keep on putting in the good work as the time you saw me since 2017, 18, 19 up to today. I'm still the person you know. Yeah. So make sure say the titolo di viaggio, you go get am and you no go use am take travel to your own particular country, your country of origin. You no go use am travel go there. What right do you have as a holder of this permit? You understand? So here, we wan come still show you the right wey you get if you get asilo politico, things wey you go fit do with asilo politico. Now we wan come explain for you in this episode. Hit the like button if you are here. So if you have 5 years asylum document, you can't travel to your own country. Yes, you cannot travel. Andy Black, you cannot travel to your own country with that asilo politico document, that 5 years asilo politico, and also subsidiary 5 years document. You no go fit travel go your country. So put it in mind. Till you go convert the paper. If anybody tell you say pastor go go, my person, e be like say person wey be like say they don hang you on up, and if you fall on ground, e get lions wey dey wan chop you. You get 90% assurance say if you no take care, they go fit revoke the document for your hand. So try make sure say you no go go your country till you go convert the document. People dey too dey talk, they go tell you say hide, make you do your country passport. But me, as Hassan, as a presenter, as a brother, as person wey I love you, wey I know say you love me, I no go advise you make you go do hidden passport wey you go take go Nigeria straight, because this our country, una know, Ghana, Nigeria, you go fit see bad bad custom officer wey be like say you go go put stamp in that titolo di viaggio wey e go destroy your life for you. So for you not to destroy your life, no risk going to Nigeria. Just stay tuned So the 5 years go expire. You go apply for that long-term residence permit. With that long-term residence permit, you go fit use am go your country. You understand? Hit the like if you know say you dey here. Very soon I go open the lines for you. Today we dey talk asilo political and humanitarian documents. Now we wan talk today. He say, "Thank you very much, bro, for the good news." Thank you too. You are welcome, my good brother. He said, "What right do I have as a holder of this permesso?" With this permesso, you have the same right as Italian citizen. Listen it very well. That's what every time I dey tell you about asilo politico. He said, with this permit, you have the right as an Italian citizen, but that one no mean say make you misbehave. You understand? He said, apart from political ones like voting or being elected to public office. So he said, as Italian, but only right wey you no get, you no go fit vote and you no go fit elect as maybe a member of parliament, as maybe MP, as maybe a governor. You no go fit elect. But apart from that, you are like Italian person who is holding a citizen if you get asilo politico document. Apart from say they go elect you as a president, as a minister, as a prime minister, as a deputy prime minister or whatever. Apart from that, you are like Italian person. Anything wey Italy, office wey Italy go fit go, you yourself, you go fit still go there. You do, however, have the right. We wan explain the right wey you get to stay in a SPRI center. So, for example, if you get asilo politico, yesterday I explained about subsidiary own. If you get asilo politico and your document, Questura don come out tell you say you don get 5 years asilo politico, even though you never thumbprint, you get the right to ask that project wey you dey, say you wan go SPRI. If the project, they no wan give you the SPRI, go to prefectura office. Any prefectura wey dey to you, dey close to you, the area wey you dey, go there. Go tell them say you need to go to SPRI. You wan go to SPRI, so make they give you the SPRI, and the SPRI too, you go fit still choose, decide to them. Say, okay, I dey live in Piedmonte, I dey live in Toscana, I dey live in Bologna, because the way Bologna people dey behave, because the way Piemonte people dey behave, I wan stay in the Piemonte region, which is Torino region. You understand? I wan stay in Piemonte. So make una find SPRI in Piemonte for me. They go give you SPRI in Piemonte. So the SPRI, sometimes normal camps wey we dey, they dey tell us say the SPRI, they go carry you go village. My people, the SPRI, even though you go village, you will have many, many things wey you go achieve wey that particular normal camp, they no go give you if you dey their side. Because number one, SPRI, they go rent house wey they go pay 6 months rentage for you. Some people sef, they dey get 1 year rentage. That one na free. First month, they go pay light bill, utility bills, they go pay everything for you. The SPRI, you get the right, they go pay driving license, this thing for you as they pay for me. Me wey I dey tell you, SPRI na im pay driving license wey I dey go. If not because of coronavirus, I for don write my exam. Na SPRI pay am for me. That money, I no know how much, but people dey talk am say sometimes 1,000 and over. You understand? SPRI get many, many things wey they dey do wey normal camp they no dey do for you. You understand? SPRI, they go rent your own particular apartment. You with anybody no dey share kitchen, bathroom and others. Na you go dey the house by your own. Dey live life as an independent. Because why prefectura dey let you dey go SPRI? There, they wan teach you how to live an independent life, how to be on your own, how to live on your own life. Na SPRI, they wan come teach you all those things. So it's very good for you to have asilo politico, subsidiary protection, and apply for SPRI and stay in SPRI. Don't look say they go carry you go village, because the SPRI, you get right to stay like first 6 months. After the 6 months, you can decide on your own. Say the 6 months, I no need the SPRI again. Make una rent room for me. I wan go stay on my own. And the room, they go fit rent the house for the region wey you dey. Any city wey you go choose say na you need, they go give you. But one thing is, make sure say the city wey you wan choose na area wey your work wey you dey work, e dey. You understand? You have to plan all those things by your own to help you make the work wey you dey go, make e no stress you. So it's very important for you to apply Sprite. Because most of our people, if they tell them say Sprite, they go carry you go village, the fear go enter them. They no wan go village because they dey inside Torino. Torino city no dey feed you. Milano city no dey feed you. Roma city no dey feed you. What feed you is a work. So why can't you travel to where you know, a location that you feel like I'll get work there? Why can't you travel there and get a work? Because your country, I sure say, even though you come from Lagos City or Benin City, you still get village where you come from. And you travel from Nigeria, from Ghana to here, not because of the beauty of the country, but you travel because of a purpose. Why? Your country work no dey. Second, suffer dey your country. Because if na city wey fine, you for go to this thing, Dubai, you for go to New York City. You understand? If na city wey go fine for your eye, you for go to Luxembourg. Na those place fine. No be here you for dey. So you understand? No be fineness carry you come. You come, make you come find money. So going to village doesn't matter. The work, that's the important thing we have to think of and plan of. You understand? So Sprite is important for you that you know you have Asilo Politico and you have Causa subsidiary protection. You understand? That one is very important. Apply am. No let camp people deceive you, say you are not qualified. If they tell you say you are not qualified, contact me. If you are living in Torino especially, I will take you to an office. I will book appointment with you and I will move with you to the office and apply for your own particular Sprite for your own life. You understand? Here we are here to support you in some things, learn together and do more things together, because here more things are going on this platform. Prince TV 05, thank you for your super chat. Thank you. May God bless you. Anywhere you get the money, blessing will fall upon your life. May God bless you and replace this money double double in your account. You understand? So guys, and the Sprite is not like maybe 6 months you don finish. No, the Sprite, after 6 months, if you get reason to stay, the camp people, they go request from Roma, because the Sprite na Roma people dey control am. They go request from them. They go give you another one. You understand? So the Sprite is not like 6 months you don finish. No, you can stay 1 year, 1 year 6 months. It depends. You understand? And even now, this time of coronavirus, the interior minister, the government, they don put am say anybody wey you dey Sprite, wey your project suppose expire maybe June, July, they say they don extend all to November. So you go fit stay your Sprite till November. You understand? And una wey dey say, "I don get work contract, so my capo say I don get work contract, make I comot for camp." Go report that capo to prefectura, because getting a work contract no mean say you must comot for camp. The least wey they go fit do, highest, if you get work contract, they go say your pocket money they no go pay, but your feeding money, they have to pay that money for you. Na only pocket money they go fit say, "No, you don get document, so we no, you don get contract, so we no go pay your pocket money for you." But to say maybe you don get contract, so make you comot for camp, while you never even receive a document, it's not right. People are having even life contract, they are still in camp. You understand? There is no law in Italy about immigration system, especially asilo politico and subsidiary, say if you get those protection, maybe you don get contract, e mean say make you comot for camp. No, it's not like that. Our people, we dey like fake life. Na im make sometimes you go think say the person, maybe because he don get document, he dey outside. No, as I'm talking to you, I have a contract. Even the time wey we come Italy, wey we never even get document, my wife get life contract, but that time we still dey camp. You understand? My wife get life contract, but we still dey life contract, but we still dey this thing, normal camp wey people wey una dey like contractor, una know. You understand? So no let camp owners deceive you say if you get life contract or if you get any contract, they must pursue you for camp. No, you have to stay there till the time wey your Sprite or your project go finish for their hand. So any capo wey wan pursue because of work issue, you can report him. Don't be scared or fear anything. You can forward up. And if any idea, you can also contact me. We go waka put. There are some office we can also show you to go. He said, "What of Causa Speciale document?" We will talk about it step by step, because this is an episode we want to talk about all the documents and how we will go about the documents. 190 something people, and even it was 200 before, but nobody don like the video. I agree, una no like the project, so we go stop am. We no go continue after we finish Asilo Politico. After we finish Asilo Politico, we no go talk about any document because una no like the video. If una like am, una go hit am. If una no like am, meaning say We go talk about food now. He said, what of Thomas? E be like say the Kazi Speciale, you need am very well. I go talk about Kazi Speciale, no worry. Yeah, I go talk about very soon, but I don't know whether na today or tomorrow. But surely, surely, as Kazi Speciale, im own matter, e go come very soon. So now we dey Asilo Politico, and after Asilo Politico, we go enter humanitarian, because you know say the humanitarian na Salvini, e turn am to the Kazi Speciale. E come bring the Kazi Speciale, make e come replace am. So the two things, the laws na the same, you understand? Their laws na the same thing dey hold the two. So we go go there, hit the like button so far as you are here. So you can go to SPRI, you can work in Italy with your Asilo Politico, access the Italian healthcare system, access the Italian public education system, access the Italian welfare system, access to bring your family to Italy through family unification, register with your registry office of your local commune, which gives you the right to get a Carta Identità, apply for Italian citizenship after 5 years of holding this permesso, obtain a travel document for refugees called Documento di Viaggio. This document acts as a substitute for your national passport, you understand? So these are the things wey if you get the Asilo Politico, you go fit get, you go fit do your this thing, Documento di Viaggio, which is Titolo di Viaggio document, you understand? You go fit do all those things with this type of document wey we dey talk about, you understand? So maybe, for example, if you wan know about Titolo di Viaggio, I no know, may I still explain little about the Titolo di Viaggio, or may I comot go about the humanitarian? Na una go decide. If una need about Titolo di Viaggio, make una talk yes. If una no need, make una talk no. If una need something about the Titolo di Viaggio, the European Union passport wey una dey talk about, if una need, make we talk about, hit yes. If you no need am, hit no. Make we go. Titolo di Viaggio. Okay, if Titolo di Viaggio, yes. If una no need, no. I go move am. Yes. Yes, ma'am. Okay, it's like yes, yes, many. So make we talk little about the Titolo di Viaggio small. Fred Moses, you are welcome. Silver TV, you are also welcome to this channel. Jos Giovanni, you are also welcome to this amazing channel. Justina Ima, he said yes. Thank you all for joining. Nasamu Wahab, you are welcome to this channel. Now I dey see all of una, the names many. Friday Felix, you are also welcome. Hit the like, 180 and over. So make una hit the like, make we move on. Some say no, some say yes. Okay, make we talk about the Titolo di Viaggio small. Make una know about the Titolo di Viaggio. Make e no come be like say, okay, we go go the humanitarian. Make una no worry. Henry, he said, good. God will bless you. I know say na so you wan write, but mistake come. Make we talk small about the Titolo di Viaggio. We go go the humanitarian. Make una no worry. Today na Sunday. We get almost close to 1 hour and over. We go talk small. He said, when you apply for asylum, the police will keep your national passport if you have one. No worries. This has nothing to do with repatriation, but with the fact that allowed to travel outside Italy as an asylum seeker. You understand? So if you come Italy, even though you get your own country passport, na you carry come, they go collect am the day wey you go do the C3. But collecting the passport no mean say something wrong with your life or maybe they go deport you. No, it don't have anything to do with your application of this thing, the asylum seeker. If you do not qualify for refugee status, the police will give back your passport after the commission has made its final decision on your case. So that's how I talk. So maybe, for example, una wey come, wey maybe as una dey come, una get una country passport, the Questura collect the country passport. After you go commission, if Questura decide say, no, this boy, you no qualify to get the asylum protection, the refugee status, the passport, they go give am back to you after you don get your negative. According to the law, they go give am back to you. MC Black, the Comedian TV. He said, "Good evening, Hassan." Good evening to you. You are new, so hit the like. Education is rare. I learn more here. Thank you very much, the Bot Tech. You are welcome to this channel. If you did not have your national passport when you arrived to Italy, you can apply for a new at your country embassy. However, be careful if you feel that it is not safe for you to contact the authorities of your home country. Make sure you speak with your lawyer. If the commission granted you subsidiary protection and you were recommended not to get in touch with your national authorities, you can still apply for another kind of travel document. So, for example, if you come, say maybe you dey reason say, "Okay, here, how I go take get my country passport?" Now you dey explain for you. Make you know say to get your country passport, e no mean say you must go back to your country. But in Italy here, you go fit go your embassy, go apply. But make sure say before you go apply, you go make sure you go know the type of document wey you hold. For example, asilo politico, in any situation, no matter how it is, they no go let you use your country passport. But sometimes subsidiary protection, sometimes they fit tell you, the day wey you go get your document, they fit tell you say apply for your country passport. Now make I say your document wey they give you, make sure the day wey you receive the document, the paper wey they give you, the day wey you go commission, you go receive the document, you know say they dey give you many paper. That paper, make sure say you go find lawyer or who go fit read Italy. Make you read am well, make you know the particular laws wey they put into that paper for you. Because all the paper, all the laws concerning your document, they dey there. So make sure those things you go know about your document before applying any kind of passport. You understand? Make sure of that before you go apply any type of passport or any document wey you feel like to apply. He said, instead, if you are granted refugee status, the police will not return your country passport due to safety reason, but you can apply for alternative travel document in Italy. So, for example, maybe as you enter Italy, maybe as I come, I get my country passport, I carry am come. But as I reach where I go commission, God come bless me, I come get asilo politico. With that asilo politico, because I no fit use my country passport, the questura no go give me back my country passport. So there are some alternative traveling documents wey you go fit apply, wey go help you if you get asilo politico document. You can use this article to learn more on. He said, type of traveling document in Italy, how to apply. Types of traveling document in Italy. The traveling document, now we wan explain the type wey dey Italy wey you go fit apply as an asylum seeker holder or subsidiary protection holder. The type of document wey you go fit apply for Italy. He said, the type of traveling document you can obtain in Italy depends on which kind of protection you hold. So the document go determine your document, na im go come show the type of traveling document wey you, the person, you go fit hold for hand. He said, documento di viaggio. You understand? So now, na first one I don mention, documento di viaggio, which normally call titolo di viaggio. Now we want documento di viaggio. This documento di viaggio, one thing is, I say we dey learn o. One thing is, they get documento di viaggio and titolo di viaggio. So today we dey learn things wey we no know. Na today, me sef, I no know say na so e be. But right now, now I dey read, because the website is website from the interior minister. I never read am. So if I type am, they go give us the explanation on what we want to talk about. Hit the like, 197 people. Hit the like. He said, documento di viaggio. So what is the documento di viaggio? I wan explain give you what is the documento di viaggio. After you don obtain your subsidiary or asilo politico, the type of passport wey you go receive, documento di viaggio and titolo di viaggio. Which one you suppose apply? Let's move on. He said, if you are recognized as a refugee in Italy, you cannot travel back to your country or contact your country embassy to apply for a passport without risking your status. The reason you were granted refugee status is because authorities determined that it is not safe for you to go back to your home country. So the reason why, if you get asilo politico, you no go fit get your country passport is the Italian government, the European Union, they know say your country is not safe for you. Why we know. Na make they say make you no apply for your country passport. So documento di viaggio, as you can see, this documento di viaggio, una go see am say na blue. Or na my eye dey turn me? Yes, na blue color, as una go see am here, na blue color. Na be the documento di viaggio. Documento di viaggio, na blue color. Let's move on. He said, instead of passport, refugees can get a special travel document called documento di viaggio in Italian. You may also have heard people refer to this traveling document as UN passport, United Nations passport. Though the UN doesn't actually issue it, the documento di viaggio is substituted for a passport, and it is valid in all countries except in your country of origin, where you cannot return without risking your status in Italy. So this documento di viaggio, people dey call am UN passport. Na e talk. So e say actually the UN no be dem dey issue this passport dey give you. So people wey dey mistake, as people dey still dey mistake, dey call Carta di Soggiorno 00 and all those stuffs. The name are there, but we by ourselves now we don create creative names give them. 210 people watching, hit the like button. At least if we get 200 like, we go know we are doing amazing job. He said, in general, you should be able to use your documento di viaggio to travel in the Schengen area, which include most European Union countries. You understand? So without your passport, na only your country you no go fit go, and especially in all the Schengen countries. If they talk of the Schengen countries, the countries wey dey Europe here, wey dey join the European Union, the European Union, that blue flag wey you go see star, star, star wey don round. Any country wey you go see say their parliament, they don put that thing for there, that flag for there, meaning say they join the European Union Schengen countries. For example, like Italy, Germany, France, Spain, Holland, and all those things, they join the Schengen countries wey they dey talk about. Yeah, he said before you travel, it is good idea to check the requirement that your destination country apply to people with your Italian permesso. If you need help figuring this out, you can send a link to this website. So, for example, maybe you get this documento di viaggio, but you wan travel to the Schengen country. But all the Schengen countries, they get laws wey they dey give to people wey una get all this type of document before you go come there. Na make sometimes some people dey go say, I go France, I no fit use Italy asilo politico work. I go Holland, I no fit use am work. While there are some people dey go, they dey use their own dey work. Why? Because you no know road and you no wan know the road. That's why I create this channel. Make you use this opportunity take know the road, for road wey be like say e don stress you, wey you no know till today, you never know those road. This is opportunity for you to know the road. So keep in touch with me, hit the like and subscribe to this channel, because if you no subscribe, you no like, na you do yourself o, because here we dey learn, we dey learn. So now make we go to the one wey they dey call titolo di viaggio, because the document, the passport, I tell you say na two. He said, if you have received subsidiary protection in Italy and you do not have a passport from your home country, as they said about asilo politico document. So this one, as you can see, this one, make una look. So the passport na two. Una go see say one own na blue, one own na green. The titolo di viaggio na green, documento di viaggio na blue. You understand? So the document, e dey different. You understand? Titolo di viaggio is substitute for a passport which gives you the right to travel in the Schengen area without visa. Before you travel, it is good idea to check the requirement that you need. It is very risky to travel to your country of origin while you have subsidiary protection in Italy under the Salvini decree. Visiting home country while you have a subsidiary protection can be used. You can be used as a reason not to renew your permesso. You understand? So If you have humanitarian protection. So, for example, now people wey una get the subsidiary protection, una go use the green passport. While people wey get asilo politico, na the blue passport they go use, the documento di viaggio. So the passport is complicated, e somehow confuse in brain wey we sef we don't know. If you wan go apply, maybe you go say, "I need titolo di viaggio." Why titolo di viaggio? Are some people wey get this thing, subsidiary protection, and documento di viaggio are people wey get asilo politico document. But sometimes we no dey know. We dey call all the two together, say titolo di viaggio, titolo di viaggio, but there is difference dey. Na only this platform you go fit get this education, and go to Chidani platform, you go still get this education. Black Malik, Official Cracker, Prince TV 05, you go still get am. Go Europe Family TV, you go get more information there concerning your document too. Lily TV talk show, you go still get am for there. Crown Queen, Crown Queen, make una still support. Balance well, he say make you balance well before you go come to im platform. Good evening, good evening, everyone, and happy Sunday. Good work, and God bless you and your wife. Thank you very much. You understand? Thank you very much. Yeah. So now, make we go humanitarians. Make we go humanitarians, inside humanitarians, because today we are here to learn more. We are here to learn more. We are here to learn more. So now, if you have humanitarian protection, make we talk about simple about the humanitarian. If you have a humanitarian which have been changed to a casi speciale, if you hold a 2 years permesso di soggiorno per motivo umanitari or casi speciale, this one is for humanitarian or casi speciale. Now we wan talk about the police should return your national passport. If you didn't have one already, you should be able to get a passport from your country of origin by going to the consulate or embassy in Italy. You understand? So, for example, as you enter Italy, you submit a passport. So after you go commission, you come get casi speciale or motivo umanitari. So with that, they go. I'm learning today. Oh, yeah, keep on learning. Keep on learning. Keep on learning. Eto large. Thank you very much. But make una hit the like. Oh, e be like say, my people, make we change the topic. Make we talk about food. Make una tell me. Make una tell me. My people, make we talk about food. E be like say the topic una no like am because na make una no dey hit the like. If una no like this document issue, una know wetin we wan do. I wan come dey cook egusi soup with ogbono soup. You understand? With Ghana soup, I go dey video am. I go dey show. I go dey show how I take dey cook the food, how I take dey do am special. I go show una. Maybe e be like say na that one una like pass because una no hit the like, meaning say una no like the video. Official Cracker, thank you, thank you. Official Cracker na our brother wey na him be the only blogger wey dey interview Salvini with Italian people. You don super chat me with 4 euro. Thank you, my brother. Anywhere you carry the money, make you come back. My people, make una support Official Cracker for me. Can the blue passport work in Germany? The passport no be you dey use dey work o, but you fit use am travel go there. But no be say na you wan use am work. So if you get the humanitarian or casi speciale, you go fit go your embassy, apply for your country passport. Very occasionally, people with humanitarian protection who cannot get a passport from their home country can get titolo di viaggio. You understand? So the titolo di viaggio is made for subsidiary protections and people with casi speciale. So na im make sometimes some people dey get casi speciale, you go still see am e get titolo di viaggio, because the titolo di viaggio, people wey still get humanitarian or casi speciale, if you know say your embassy dey no fit give you your passport, you go go questura, you go apply for that titolo di viaggio. But if you go, make sure you no tell them say na documento di viaggio you need, because the documento di viaggio is for people wey get asilo politico, and the titolo di viaggio is for people wey get humanitarian, casi speciale, wey dey no fit apply for their own country passport. So now, as we don talk about it, so we wan give you how to get a traveling document. If you are entitled to an Italian traveling document and want to request one, you can do so at the questura of the town or city where you are registered as a resident. So any city where you dey, all this type of document wey we dey talk about, if you go there, you go. You did not read my message, bro. Where your message? Where your message? Sandra Faith, you are welcome. You are welcome. Bro, your message, e dey far, I no dey see. I say, good evening, bros. Please, I wanted to ask a question. I don't, if it's possible for me to have your number, please. I will drop the number, no worry. My brother Henry, drop your comments again. He said, I greet you, bro. God bless you. May God bless you and your home too. Yeah. May God bless you. So he say you go fit apply any Questura, any immigration office wey dey close to you. You go fit go apply for this. The Questura will give you a form to fill out, which some Questura also offer online. Here is an example for the form, which is called the Modulo Richiesta Documento di Titolo di Viaggio. So the form name na Modulo Richiesta Documento or di Titolo di Viaggio. He said the form required by your local Questura may be slightly different, so it's best to inquire with them before making your request. You understand? So if you go the Questura, as I said, you go tell them say maybe you need Titolo di Viaggio or Documento di Viaggio. You understand? You go let the Questura know. They go give you the paper. You go go pay some money for this thing. How do they call am? Posta. You go go posta. You go go pay that money before the day of your thumbprint go reach. So make sure if you never pay that money wey you suppose pay, even though if the day reach, you understand, they no go thumbprint you because the money you no pay am. And before you go go, you go do the photocopy of that your document wey they give you. You go do the photocopy of your document. You go snap passport picture, all this small small picture wey we dey snap. You go snap two, carry am go. Na im they go put inside your Documento di Viaggio or your Titolo di Viaggio for you. You understand? When you apply for Documento di Viaggio or Titolo di Viaggio, you will also need to present your valid Permesso di Soggiorno and photocopy of it back and front. As I said, even I never read am, now I talk am. So you go photocopy that your document wey dey your hand, the front and back, you go photocopy am. Two passport photos, white background. So you go do a passport photo, white background. Na im you go do, you no go do red background. Success, he says, please, can you send me your number, please? I'll do that, don't worry. I'll do that. He said, and you can also, payment receipt, 42.22 euro for issuing the traveling document. So you go pay 42 euro. Let's take am say na 43 euro. Na im you go pay for the post. You go go pay am before the day of your appointment go reach. So make sure if you know say you never pay the money, you go pay before the day of your appointment go reach. Share the video, make you like the video, please, my people. Share, because the work wey we dey do, we dey do make we learn, support ourselves. So if you dey here, you go like the video. I go know say you dey enjoy the program. You go share on your Facebook wall, your WhatsApp, your Instagram. People go still get am, they go join the program. Maybe question wey you go ask me, I no get idea. Who you go share give, na im get the idea. E go fit still help you. He say, bro, please, since I came to Italy, I am still trying to have my Carta d'Identità, but no, please, how can I apply for it? For now, if you never get your RARE permit, you no go fit get the Carta d'Identità. So reason that very well. He said, they just signed me life contract. How do I apply for this new document? I only have Soggiorno. Yeah, contact your capo. Na you with your capo will apply for the new document. You understand? So you go pay that 43 euro. You go go post, you go go pay am. He say in case of renew, you need to present your expiring traveling document. If you have traveled, if your traveling document was lost or stolen, you need to present the police report. So if the Titolo di Viaggio or Documento di Viaggio expire and you wan renew one, before you go renew one, you have to present the old one before they go give you new one. But if you don lost or they don thief am, you go carry the police report, because if they thief your document or your passport, you have to go to police and report that they don thief so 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 thing. So that paper wey the police people go give you, you go carry am go to renew the document. Only if you are applying for Titolo di Viaggio and you feel safe contacting your national authorities, you need to bring along a certificate of demonstrate that your country embassy or consulate in Italy cannot issue your national passport. You understand? So those people wey una wan apply for Titolo di Viaggio, wey una dey apply for the Titolo di Viaggio, you must make sure say before you go go apply, sometimes they go ask you say the reason why you want to apply. Maybe you go Give them good reason. Say your embassy, they no fit give you. There are some people, the embassies, they no dey Italy. Those people, they have the right to also apply. And there are some sef, the embassy no dey here. But Questura fit give you some paper. You go use the paper, travel back to your country, go do your country passport, you go return. You understand? Some people, they go think say na lie, but many people, they don give them that paper wey they don use am travel back to their country, wey they come back safely, wey nothing happen to them. You understand? So na so e be. The Questura, there are many measures wey they fit put wey we no even know. Even if you suppose go your country, they go give you paper wey go carry you go back to your country, wey you go go do the one wey you suppose do. You understand? The number wey you go fit call now, because now we don talk two things: titolo di viaggio, documento di viaggio, three things sef: titolo di viaggio, documento di viaggio, and also asilo politico, how it works. So now you go fit still call. Maybe we go add one of the topic before we go go, maybe. But now we dey 1 hour 3 minutes. So call 3512377125, 3512377125, 3512377125. I need six people wey they go give me like. Only six people wey they go like the video. Six people. Only the six people make they show up, make I see them. So the six people, 3512377125. Na we need right now. You go fit call, you go ask any question wey you feel like ask. You understand? Yeah. We don get first caller. Hello? Hello, bro. Yeah. Yeah, bro. Good evening, bro. Good evening. Are you hearing me? Yeah, I want to confirm something because me myself, I'm confused. Okay, low the machine wey you take dey watch. Make you focus on the call, please. I don low am. I don even come. I don low am. Okay. Okay, I'm just confused because I don't know the next step now. Okay, I'm listening to you. If maybe someone don't have work, is it possible for someone to apply for the document? Apply for the document wey they wan share. Yeah, it depends. If you have a permit wey don expire from 31st of October 2019 dey come, you go fit apply for temporary permit, which is 6 months. Okay, temporary permit. Yeah, 6 months. Yeah, you go go posta. Without any lawyer, without any working contract. No, that one, before you go fit still do that one, unless you don work in those sectors last year or last 2 years. Yeah, before you go fit do that one. Maybe you don work in agriculture sector or any of those. Okay, anybody wey no get any contract of work, you no fit apply for the document, abi? No be say you no get working contract. For example, there are people, they dey work with under a company. The company maybe na farm work. They no get document to sign them contract. So those people, their capo go fit go apply for subordinato, which will be maybe 1 year or 2 years document. So those one, they need their capo speed. Na im they go take apply. So na them with their capo go apply. But there are some people, maybe before they get asilo humanitarian or causa speciale, but because of Salvini law, the paper don expire. They no come fit renew am. And the paper, if e expire from 31st of October 2019, from there dey come, na im the paper expire. And you, that same person, you don already work in agriculture sector or badente or any domestic work before, years back, you go fit apply by your own. You go go posta, you go go collect the kit, you go fill the form, you go submit am. So that's how it is. It's not like having the contract before you go fit apply. Okay, okay. I don't know whether you don get me well. I understand, I understand. Yeah. Even lawyer can help somebody to apply it, abi? Yeah, if you know say you no go fit do am by your own, if you get your lawyer, your lawyer go fit help you. But one thing wey una must know, the paper no be anybody or everybody go fit apply. That one, make una put am in mind, because if the money you pay am, they no go return that money to you again. So all those people wey dey outside, wey dey tell say anybody, everybody go fit go apply. If everybody, why the minister say domestic workers, agriculture, badente? So those people wey dey tell una say everybody fit go, make those people no, dem dey fool themselves. I no wan make dey fool viewers join. You understand? Because the thing is a law wey they don state. But you wey you believe say you wan try your luck, you fit put your money. If you no get am, that one you no go complain say Italy people don chop your money. You understand me? Bro, you go fit advise we black, because many people now, some oyibo go collect money from many blacks. Some they go collect money from many blacks, dupe them, they no go, you understand? Yeah, I know. I don do video sef wey I talk about that, because the minister sef talk am. Say anybody wey go tell you say pay am 2,000 euro before you go do, pay 1,500 before you go do, report am for police. They don first talk am. Because in 2009, e happen. 2012, I think, e still happen. Many people, oyibo collect their money, even black collect their money, say they go give them document. Till today, they no get am. Ah, so. Yeah. Thank you very much. I really appreciate it. I dey follow you well, well. Thank you very much. You are welcome, brother. Yeah, God bless you, brother. Yeah. So my people, make una put mind on that, because there are some people they come, because the YouTube police no dey come dey arrest. I know say if they dey arrest on this senatorial, because some people, if they come every day, senatorial, senatorial, and themselves, the senatorial wey they dey shout, them no get that part, the document they no get. If they say people, everybody fit apply, those people wey they no get, wey they dey shout say everybody fit go apply, they must go apply and come show their document, come show you say, yes, me dey work in Fabrica, I don go apply, see my document, so make una go. That one we go believe. Wetin minister, interior minister don come out talk say na agriculture sectors, domestic workers and cough people dey apply. So you, if you come out come say everybody fit apply, I no know where your senses dey. I no know, because the minister say he no know wetin happen years back wey people complain say Italy people don chop their money, they no get the document. Na im make they bring sectors, say these sectors na im they go fit apply. You understand? So those things we have to make it clear in our mind and know that if I want to apply, I want to apply on my own willing, that okay, if even I tried and I couldn't get the paper, no complain, no noise, no protest, no nothing. You go keep am in mind. E be like who be deaf and dumb. If you dream, who you wan go tell am? You no sabi talk. If you dream, e dey your mind. So you fit apply if you know say if something happen, you no go complain. You no go come call blacks in Europe say this one say make I apply o, I don apply, they don chop am. No, you no dey the sector. No try your best and go and fail. You understand? Just keep calm and wait for the best time. They go still come bring another wey maybe e go reach your own, because this life is step by step. Na make they dey talk say one step at a time. You understand? Because if pikin, you wan born pikin, e go first dey belle for 9 months before you go born am. E go sit down, e go crawl before you go start to dey waka one by one before im leg go come reach ground. Life dey no dey rush, no competition, no reason am say blacks in Europe get im own, so I must get am today. No, your time will also come. Maybe your own achievement will be bigger than my own. Just focus, concentrate. No let people let you dey talk nonsense. You understand? No let any person pressure come frustrate you. No let anybody pressure. Focus on your own, be on your own, be original on your own. You understand? This life na one step at a time. E get some people wey they don first come abroad before we come. Maybe that time wey they come, they think say you no go fit come, but today you don come. Those people, they wan make friend with you, but the time wey you dey Africa, those people sef, if you call them, they no dey pick your call. Why? Because they think say you wan ask them money, you wan ask them say make they help you, you wan ask them say make they do this. But today, as you arrive, na them find your number, call you. Na that one go motivate you, make you know say this life, God go take bless you if you focus, concentrate, no jealous, no envy. Focus on your life, mind your own business. No carry person life turn to laptop on your face every day. You go sit down dey look am. No, focus on your own life and leave people life for them, make they live am. Focus, know the reason why you travel. That's the only advice I can get for the people who think maybe I no get document or e don finish. No, wait, your time go come. Hello? Even I say na two calls I don pick at the same time. Hello? Yeah, good evening. God bless you for your program. God strengthen you. Amen, my brother. May God give you more wisdom. Amen, amen. Yes, my brother. I want to ask you something. I have humanitarian before. Eh? Abeg, loud your voice small. I have a humanitarian before. Yeah. I changed it to lavoro autonomo. Yeah. Do you have any idea? Maybe if I renew next one, there will be like a more years, like 2 years or some years document. Because when I renew, they give 1 year. Yeah, they give you 1 year. So if you want renew 1 year, they go still give you again. Na still the same 1 year, or is there any way I can change it to any other form of? Yeah, you go fit change am to Carta Soggiorno, the ex Carta Soggiorno, but you have to make sure say you dey resident in Italy for at least 5 years. Oh, I've been resident, no, let's say 4 years now, 4 years. So make you reach the 5 years, you go apply for the ex Carta Soggiorno. Okay, okay. Yeah. No problem. Thank you very much. Yeah. Abeg, viewers, una wey dey complain say I no dey pick call, una know say na one phone we dey use. So the phone, if you see say call, a person dey on call, you go know say if you call, e no go come. So you go wait. If that call end, you go call. Hello? Hello, good evening, sir. Good evening. Please, I want to ask about asilo politico because I have asilo politico, me and my husband and my children. So I want to ask how e be, because you're supposed to understand what I'm saying. I want to know the law. Yeah, the laws I've already explained, and you know say na long thing na about the law. So if you no quick come watch the video, after we end am, you go watch am, you go know all the law, because the law many. I no fit tell you say I go fit explain am as I take start. I don already explain everything. So the video, I go save am. After I finish, you go watch am, you by yourself, you go understand everything. So maybe if there is something wey you no understand, you wan ask, no, I go fit explain that one. But the law many, so I no fit talk all. It's for you to watch the video again and understand it. And if you don't understand, you can call me if I'm online and explain what you think you don't understand. Okay, okay. Thank you. God bless. Yeah. Yeah, my people, na so e be, because you know say I don already explain and the thing long. I no fit go back, still go, e go come be like say we dey go front, we dey come back. You understand? Hello? Hello, Hassan. How are you? I'm cool. I think it's Psycho. Or it's not you? No, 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 no. It's one of your Ah, okay, brother. Okay. Because there is one Gambia guy who is calling. I think it's you. That's why I was asking. So how is everything? We are doing good and great with God grace. Okay, I want to try to ask you, like, I have one question where I want to try to ask you about. Okay. Okay, like, the people who have a subsidiary, like, 5 years, then they don leave, and then you want to ask for spry in Roma. Will it be possible or not? I don't get you. Repeat the question again. You want to go spry in where, Roma? Okay, like example, you stay in Milan. Your network is not that good. Yeah. Okay, you stay in Milan. Yeah. Now, My brother, your network is really bad. You get me? You said you are living in Milan and you need spry in Roma. Yes, I live in Milan, but I want to ask for spry in Roma. Will it be possible? Yeah, it's possible. It's possible. You can tell the Questura, but they will ask you the reason why you need the spry in Roma. Okay. Yeah, you have to give a good reason why you need the spry there. Really, I mean, I will contact you. This is your personal. If someone want to ask you some questions. Yeah, you can call and ask question. But if about document, I think it's not private issue. You can talk it here. If about document, maybe what you ask No, it's not. No, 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 it's not document because the person you already have subsidiary. It's not document. It's just about how to run across the SPRA. Ah, okay, okay. You know, the SPRA, you will just go to the prefectura of that Milano. You will tell them, or the project people you are living with, you will tell them that, "Okay, I want to go to SPRA, so you guys to search a SPRA in Roma for me." They will do it. It's very easy. They will write it to prefectura, and prefectura will search it. Even Roma, is very easy for you to get SPRA in Roma. Most of the SPRAs are in Roma. So without Milan for write it, you go Roma. You can able to ask Roma without Milan to write it with your document. I can't get you well. I can't get you. Example, if you go in Roma, Brother, your network is not good. You can call back again because many people are on the line. The network is not good. Hello? My brother, Hassan. Yeah. Good evening. Good evening, my brother. Quick. How's your man, madam? Yeah, everything dey good. Abeg, eh? Oh, okay. Thank you for this topic wey you bring come out so. Okay. God will help you, God will promote you in Jesus' name. Amen, amen. You see this topic wey you bring come out so, I too much like am. Okay. Because me myself wey dey talk to you so, eh? Yeah. I reach Italy. When I enter Italy, my first sojourner na 1 year. Yeah. Before that one expire, dem don give me document. I no go commission. Yeah. I no go. So that one pass. I wan put am for you. As dem give me 2 years, dem come give me that UN wey dem dey talk am say na UN, UN. Na blue one. Yeah. So na dem give me put. So as I wan go put am for renew, dem say without contract, I no fit renew. Yeah. So God so kind, I come go work. As I work, I come work for company. I come go use that contract to renew. Dem come tell me say make I go bring my Nigeria passport. Yeah. I just, and then I come travel, go Holland with that UN passport, go do my Nigeria passport. Yeah. I come just to do everything. And that paper, that plastic wey dem give me, e carry uno di lavoro. Yeah. That's what I'm. So as I wan go renew am, that company na for work, the contract wey dem give me, e no carry uno di lavoro. Dem come dey worry, worry me say that uno di lavoro na im dem need. The company no wan give me. So God wan bless, God wan punish the company na. The day when I go Consoria, Consoria come say make I call the company, make dem talk to am. God wan don punish am, come carry am. Dem come talk to am say, person dey work dey follow you. Why you no give am uno di lavoro? Yeah. You dey give am busta paga. Busta paga no be dem need. Dem need uno di lavoro. So before dem bring, e come forward am give dem. Yeah. Now I come take put everything for post, everything, everything dey Consoria now. So April 22, na suppose to operate because of the coronavirus now. Everything just come get as e be. So Yeah. I dey try to reach them back through email, all those one. Their email no dey go. Whether me I just wait till on the 15 o, before, Yeah, you know say now dem don start and the thumbprinting. Wetin you go do, say that area, if you get their number, try make you call the Questura number, make you get new appointment. You understand? Now dem wan give me appointment. Yeah. Through email. Yeah, dem go fit give you through email. If you call, dem go tell you the process. Some dem go tell you say file am on email, give them. Dem go give you the appointment, dem go send am back, or dem go call you, tell you your appointment date. But some, maybe if you call them, dem go check your name, look your codice fiscale, dem go tell you say, okay, this day make you come. You understand? Okay, but I fit do am for any office wey dey work with them. You know say the Questura, the only place where you go go file for appointment is maybe you go go Posta, go carry the paper to request for new appointment. You understand? But the easier way, if you call them, na im go come quick, because the Posta, na now dem dey go post the thing, send am go give Questura before Questura go come reply you. You understand? Yes, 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 yes. Okay, thank you. Yeah. Italy good o. Italy is very good because me myself, I no use eye touch commission one day. Dem give me document. Yeah, Italy good, but people no know. Italy good o. Yeah. I no know about commission. I no get lawyer. As I enter 1 year, before the 1 year so no finish paper, dem give me document. Yeah. Finish. Yeah. Na me get document today. Na make I dey talk say God get the way e take dey bless anybody and everybody. Yeah. Yes, I enter from Nigeria to Italy in 2 weeks. Yeah, yeah. Na blessing, na blessing from God. So if God bless you, no man can stand on your way. Make people dey know. No be all person dey go commission. I no know rule of commission. Yeah. Na ask dem for come give me everything. That na so, na luck. Everybody get luck. So thank you for your own motivational words. Thank you, thank you, my brother. Okay. 351-237-7125. Yeah, my brother, wey you call, wey your network no good. Now I read the comments wey dey bring. You say you wan skip Milan, make you go boycott them or skip them, make you go to Roma straight. You no go fit do that. Yeah, you no go fit do that. If you no take, you don lose your camp. Be that. So dey Milano, request am for there before you go go the Roma. Hello. Hello, good evening, brother. Good evening. 30 seconds to ask your question. Huh? You have 30 seconds to ask your question, please. Okay. Good evening. I so much appreciate you for your work and this topic that you brought this evening. I so much appreciate. Thank you. What I want to ask, I say I so much appreciate this topic that you bring this evening. Thank you, thank you, thank you for your appreciation. Thank you. Okay. UN passport and this 5 years documents, 'cause I have somebody that they gave 5 years documents with that UN passport, but because of the coronavirus, the person have not gone to Questura to talk, but they have already given her date to come. But what I'm trying to ask is she said that they've given her the paper that she will use to go to Questura for the UN passport, to apply for the UN passport and the permesso di soggiorno for 5 years. Yeah. They wrote the UN passport 42 euros something cents and the document 30 euros something cents. So I just want to ask, will she pay that money before she go to the Questura? Yes, you have to pay the money before you go to Questura. So you go to post office and pay the money. Ah, okay. Yeah. The person have to go to post office before he go to Questura the day he have appointment. Yes, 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 yes. Ah, because the paper he say they give to her is one small paper like that. Yes, na im the money dey on top. Any money wey you go see, if you go there, you go tell the postal people say you wan come pay this money for your titolo di viaggio or documento di viaggio. They know as they go pay am. So you go pay. Meaning she, okay, meaning she need to, because this is this week that is an appointment. Meaning she need to pay that money either Monday or Tuesday. Yes, before you go go. Yeah, if not, if you did not pay that money, they will not unprint you. Ah, thank you very much. Oh, I just say I should ask because of the topic you brought this evening. Yeah, yeah, because Thank you. So I will call now to tell her. Okay. Thank you very much. I so much appreciate. You are welcome. And you will tell the person to also subscribe to this channel and share. That's the amazing thing you can do to support this channel. Yes, I've already subscribed, and me, I'm even watching you now. Okay, okay. Yes, yes. Okay, thank you very much. Eh? You are welcome. Appreciate. Okay, thank you very much. Bye. So my people, as we said, I don already read am. This issue, I think say e dey affect many people. You have to pay the money before you go go for the thumbprint. Even though your appointment date na next 2 months, as you come house, you go fit pay the money before you go go. You understand? Hello? Hello. Yeah. Good evening, my brother. Good evening. I thank you for the topic you raised up today. You are welcome, bro. Yeah, sir, I called you because of a little question I have in mind. Yeah. I have a friend who is still in camp, but he's working under Agricolo. Yeah. So he has a 6 month sojourn, but it has already expired. So I don't really know if he can also apply for this new document. Yeah, he can apply. If he's working under a company, the person must contact the capo and do it with the capo. Or if he have a lawyer, he can also contact the lawyer so that they can do it together. Yeah, there was an information I had that the document is 6 months. The documents, na my this thing, I don do story about am. This sanatoria, I no wan dey stress myself on because e come be like say na repetition of stories. Because this thing, I don do video about am many, many times. Wey be like say the document is clear. The document, I don already talk say na two type. They get temporary one wey be 6 months per ricerca lavoro, and they get permesso per lavoro subordinato. The ricerca lavoro is a temporary document which is 6 months, and the subordinato, that one can be either 1 year or 2 years. It depends the contract the boss will give you. That will determine how many years you will have. Okay, okay, yeah. Okay. Okay. Yeah, now I understand. Okay. Yeah, you can go to Black Malik. You can watch it there. Official Cracker, you can watch it there, and you have good explanation there, and you know that we are not here to fake anybody. We are here to tell you the truth. Prince TV 052, you can go there. They are, and also Chidani, you can go there. Balance, Crown Queen TV talk show and Balance, where most people are doing video about the Lily TV talk show. You can go there and watch. So it's not like, that's the truth I'm telling you, and that's what people are applying. So it's not like only 6 months. It depends the way you want to pass. Okay, okay, okay. Okay, and sorry, there is still another question. Like you told one guy before that he can go and if his resident has already reached 5 years, he can apply for ex carta soggiorno. Yeah. So I don't really understand about the ex carta soggiorno you are talking about. Yeah, the carta soggiorno, they are two. The carta soggiorno, e many, they get UE, they get AX. So na that one im go fit apply. Na make I explain. Next time we go come, we go talk about all those carta di soggiorno, how the type be and how e dey work. Na im most of Africa people we dey call am 00. We go explain how e dey work and how everyone strength be. You understand? Yeah, because why I said it, because I tried to apply for it. I went to Patronato to ask about information on how to apply for it, but they told me that the code need to reach up to like 15,000 euro. My code. Yeah, and so applying for it, you need many things, not only even the code. You need even a criminal report, a school certificate, and many, many more. You understand? There are many requirements. You can even stay here for 15 years. If you don't have all those requirements, you can't apply. Yes, yes, that's true. Yeah. That's true. So that's how it is. Okay, thank you very much. You are welcome. Thank you. All right. So my people, the comments, make una dey call. He said, Joy Lucky TV, Joy Lucky TV, good evening. How body now? How Rosemary with the rest, with im brother, im kin, newborn kin? How im dey do? Hello? Hello, Hassan. Yeah. Hassan, how are you? I'm doing good, and you? I'm fine, I'm fine, thank God. I want to ask a short question, so concerned about this senatorial document. Okay. Please don't get angry. I want to know because me, my 6 months was expired November 2019, and I go and go for fingerprint. They give me ricevuta, but by that they got on the document. Yeah. So now I to Patronato to apply for this senatorial 6 months. Yeah. So they start my process already. The first soggiorno I have, the one expired, they take it already. So one day I went back to them. I told them my ricevuta. They told me you cannot apply because your this ricevuta means that your this 6 months is on. It's still, it's not valid. It's valid. Yeah. Yeah. So that very day, that was this Friday past, I rose to Questura in Cosenza to go and bring my soggiorno out because I know my soggiorno is already out. Yeah. But I don't collect it. So that day I go there with my ricevuta, I pull out my soggiorno. After I find one man there, he's a translator. So he explained to me that if I want to apply for this sanatoria, I have to block this other document. So if you see, I'm telling you this, I want ideas from different people because me now I am confused. I don't even know what to do. Yeah, you know, so the person you met was working in the Questura and he said you have to block before you can do the subordinato. He said I has to do the subordinato first. Whenever I go, when the process is finished already, only the poster gave me the receipt, then I can come to Questura and tell them that now I want to block this other document. Ah, okay. If the person is working there, meaning he have give you the right procedure, you understand? Because you know, before we said if you are having as a richiesta di asilo, you have to block the richiesta di asilo. After the application, you have to block that one before you can get the opportunity. But you have to make sure that you are qualified for the subordinato. You have to make sure you can get the subordinato. Because now, if you block the asilo, richiesta di asilo, and you fail for the subordinato, meaning you are illegal now. Yes, that's where I am thinking. That's where I am thinking, 100%. Yeah. Because 100% I am qualified, but only my district, only this, the valid document I am having, that's the only thing is my problem. But I have all the requirements they ask for. Yeah. So if you have it and your capo is ready for you and the Questura has explained that to you, the only thing, you will start the process and block the other one and follow up with the subordinato for you to get a rare permit. No, I want to apply for by myself. But if you want to apply for yourself, there is no need for you to cancel the richiesta di asilo. For me, that's what I feel. Because if you want to apply for yourself and you are, because if you want to apply by yourself and you are not doing your own business, you have to apply for the temporary one. And the temporary one, anything that will make you don't have a contract, you will lose that temporary document. Okay. You understand? That's the danger zone. Because now your richiesta di asilo is 6 months and the temporary one is 6 months. But the richiesta di asilo give you the right to stay here, to go hospital, to go school. But any moment you cancel this richiesta di asilo and you go for the 6 months tempora, if you fail for the 6 months tempora, you will not have the right to do anything in Italy again. That's the problem. So for me, I will not advise you to apply for the temporary one and cancel the richiesta di asilo. You have to follow up with the richiesta di asilo. But if it were in a case that you want to apply for subordinato, that one I can say, okay, cancel it and go for subordinato. Yeah. You get me? Yeah, I get you. I get you. Yeah. But if you know, maybe you know that you have a capo who will give you a contract. After you receive the ricerca lavoro, you can convert it the moment you get the contract. So if you know you have assurance of contract in some company, you can try that. No, I have that belief 100% that when I block this other one, I go for ricerca di lavoro, I will have the contract. And then you can block it and use the contract to convert it to the subordinato back. Yeah, I have that confidence that I will have contract. Yeah. If you have that confidence and you know the person will not deceive you or betray you, you can follow up with that. Yeah. Because I'm working at the farm, so I have different places to sign a contract, different people, you know. Yeah, yeah, yeah. Yeah, I work for the whole year, 2019, the whole year, from this other place, patata, pomodoro, other things, yeah, different places, you know. Yeah, then focus on that one, and after getting it, you fix it back. Then now I can block this other one. I go and apply this one by myself. Then I go for the contract. After the contract, when it's expired, I change to. Yeah, even the contract, if you have the contract, it doesn't matter. You have to wait for the expiring. After you have the contract, you can go straight, even though the paper haven't expired. Okay, okay, okay. Yeah, okay. Yeah, yeah. Thank you very much, because I'm in a danger zone. I am advice from people like you and others. That's why I'm still there trying to call you and see, because you guys are always following these things more than me and others, you know. Yeah, yeah. Thank you very much. Thank you very much. You're welcome. You're welcome. Yeah, yeah, yeah. You are welcome. Yeah. Bye, bye, bye. Okay, yeah, bye. So na so e be for e own. Yeah, yeah, yeah. There is one person who super chatted. Napia Sky. Napia Sky. Thank you very much. Thank you very much. I love what you did for me. 2 euro super chat. May God bless you. Anywhere you got the money from, God will praise it for you. People, when I talk of a humanitarian document tomorrow, I go do about the humanitarian when I go get your own and richiesta di asilo and protezione speciale. The documents many, so this one I make I say na episode. We go do one, one after the other, one after the other. I no fit tackle all once. Una know, we are human beings and the stress, sometimes you go stress. So no worry say today I no talk about your document, but today I don try. I talk about asilo, I talk about titolo di viaggio, documento di viaggio. So una know say me sef don still try my own best. I don try my own possible best wey I go fit do. So you can call 3512377125. We have like 10 minutes. I go go. Just I wan pick call, ma I comot for the line. So 5 minutes and let's move on. 3512377125. Una wey say I no dey read una comment, no be my fault. Una know say the comment e many pass the one wey I go fit read. So if you get the opportunity, you go call, you go ask your question straightforward. I go understand you. Aka Akabis, he said, "Good evening to you. Good evening, my brother or my sister. I don't know. Don't block anyone." We haven't blocked anybody here. I don't know. Diamond, waiting, waiting. Good evening to you. Hello? Hello? Yeah. Hello, brother. I love your program. My name is Bright. Okay. I'm calling from Cuneo. Ah, okay, Cuneo. Yeah. Yeah. So I'm the camp, and no, I'm part of. I work in agricultural sector. Yeah. So that's where I work. So anyway, my work will start next month by June. Yeah. So that's where my work will start. So I want to know if I can apply this document. Yeah, you have to. Yeah, you have to do it with your boss. So you have to contact your boss. So far as you are working under a company. Okay. Yeah. But I heard that I will apply this, what's it called, a passport, my identity. Yeah, you can, before you can do that, you have to get a nationality or a passport. So the two of it, you can try to get one. You understand? Okay. Yeah. Okay, like how many months should I sign before I'll get this, like 1 year? Because I heard that if you sign, if you pass 6 months, that they can give you 2 years. No, if it's life contract, you can get 2 years. But if the tempo, the one that they can, maybe like 6 months, 1 year, 2 years, those ones you can get like 1 year permit. Okay. Yeah. Okay, if I apply them now, should I leave the camp? They would let me comot for camp, or for example, maybe I apply it. No, they will not tell you to comot for camp because say you don apply for document. That one not concerning camp matter. Okay, but I will see, like, my normal sojourner, when my camp forgive me, but I will still use that one, abi? The normal sojourner. Yeah, the normal sojourner dey your hand, but now before you go apply for it, in some case they go tell you say make you block that normal sojourner before you go fit get this one. After your application, you don submit am, you go go the Questura. You understand? So it depend how your issue, how the Questura will process your issue. You understand? Okay. Yeah. 3512377125. We have 2 minutes more to go. Thank you guys today, the way we supported, and I know say the topic na amazing topic wey una like. This one na episode, yeah, episode wey we wan do. Yeah, hello. Yeah, this one na episode we go do all the documents one after the other, one after the other. Na we wan do am. You understand? Na one after the other. Na we wan do am. He said, if someone has 5 years documents and 5 years documents, please, what will he do to use that document to work outside Italy, please? I will still do video about that and let you know about that. I will let you know the laws on that because it depends. Every country get the way they process Italy document for them. So it depends the country where you dey. We go try our best do some video about that. So na the country where you dey inside, na them get the law. He said, okay. So thank you guys for the support wey today una bring today. Yeah, thank you guys. May God bless una. May God bless una. He said, yes, bro, you really educating us. So I learned a lot today. Oh. He said, can somebody correct any mistake during thumbprint? Yeah, that one you must go to the Questura. You go the Questura where you thumbprint. Na you go go report those issues and they go look into it for you. Hello? Okay. So thank you guys. Hello? Hello? Abeg, low the background, please. Yeah, thank you guys. May God bless una. May God bless una. Before you go call, abeg, make you low your background before you go call, abeg, please. He said, I like date of birth. Yeah, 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 yeah. If you go to Questura, they go fit do those ones for you. No worry about that one. Hello? When you wan do the video? From tomorrow dey go, as times goes on. You know say the topic e many, this document matter sef, we never finish. So the episode, we go do am many, many ones. Hit the like button, make we reach 100, 230 something likes. Hit the like button if you never hit that. Hello, caller. Hello. Caller. Hello. Abeg, you don call many times. If you call, you no dey talk. You go dey on the line. Why? Hello? No, I dey talk, but I no dey hear your voice. You no dey talk because you don open the radio. You dey listen the one wey you dey watch. I don pick your call many times. Okay, no vex. Good evening. Good evening, no problem, my sister. So I thank you for your message. I dey listen to your message since. Yeah. But abeg, I get wetin I wan ask you, not concerning the message, but just another thing. Yeah. I don't know if e go dey possible. No problem. You go ask if I get the idea. Okay. For me, I bin wan come back to Italy before me. Me and my family. So I no know whether e go dey possible to enter camp again or enter. I don't know the process to follow. You don already get documents? No, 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 I never get. You first come Italy, now you go the Germany. Yes, yes. So now wetin you go do, the day wey you go come, you go report yourself for the immigration office. Na dem go fit process am, but that one sef, e no dey easy to accept you that moment. But they go look your condition, your story, wetin carry you go the Germany and the rest, and wetin wan carry you come. Na they go fit consider you, give you another camp. And this moment, you know say this moment, refugee no dey too dey come. So if you meet better immigration officer wey una go report una sef, they go fit help una, give una back to camp again. Okay, like which side we fit go now wey be say dem fit just That one I no fit decide city. E depend you, the place where you wan go. So for example, if you come, you fit go the prefectura office of where you dey, the city where you dey, the prefectura office or the questura. You fit go there, go report. You understand? Report yourself. Okay. Yeah. Okay, no wahala. Okay, thank you. You are welcome. Stellary, why you take today? Or you dey since, na me never see you. Stella, long time o, I no dey hear for you. How my brother Salary, Sierra Leone? Hey, the name, Stella, I never still learn am finish. Whether na me, I dey call am Salarion, but I no know. Oh, you go take am like that. May your oga no vex. Thank you very much for joining the platform. We don stay 1 hour 44 minutes and getting to 2 hours, almost some minutes, quarter hour, quarter minutes to 10 o'clock. So day don dark. Tomorrow I go come, I go give you the episode on humanitarian and causa speciale and the rest documents. You understand? Go to Europe Family TV, go subscribe to my wife channel. There too, I dey do videos about. Recently now, I never do video, but I promise I will do video very soon on that. And today, do video on that platform. Make una subscribe to Stellary TV. That one na war. Anything wey be like say war, anything information, any country, e go bring am for you. Prince TV 05 is also talking about document issue. Crown Queen TV talk show is also giving you hilarious, this thing, movies and clips. You understand? Wetin go make you laugh. Balance well. Go there. E go give you motivational words on the platform. Eto Laji say thank you very much. I dey since so dey watch. Ah, okay, I no see you. Lucky, Joy Lucky TV. She also, e go educate you how to plait your pikin head, how to do some food, how to bake some things. E go teach you. Stella, e say Sierra Leone. Okay, Stella, I go write am down. Any day wey I wan mention am, I go mention am correct. You know say I no go school finish. He said, "Call, send me your number, I will direct you." Ah, okay. One person dey here, 2020 J. He said make they send a number, he go direct the person. Nipa, he said that will be betray for, okay, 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 okay. Joy Lucky and the rest. Joy Lucky, thank you very much. Balance well, make una go support am, and all the rest bloggers, especially Chidani, Chidani, yeah, Chidani, one of my blogger wey be like say he dey do amazing job. Our brother, he dey do amazing job. He's one of our Nigeria person. You better write am down. I go write am down. I go write am down. You know say now they say we wey we no go university, we be fools, we no get sense. But question wey me dey ask say our mama dem wey get our country, wey they no be university graduate, they no get sense. How they take train us wey today we wan get better future? You understand? That one na another question wey we go ask ourselves in future. He say, "Please read my message, please." Diamond, which message you drop? Drop am again, because before I was not focusing on the messages. He say, "Thank you for the good work." Nwako Oluchukwu, na Igbo he come from, I know. Dem Ajo is support us with 2.29 euro. Thank you very much, my sister, for your super chat today. May God bless una. Una wey be new bloggers, make una join the channel membership. Where you don see say they don write join for there, click on that join. Make you join the channel membership. That one I go fit dey promote you every day. Na im be the some things wey you go take support. I go help you do more things on your platform for you. This one na last caller wey we wan take get up. Hello? Hello, Hassan. Good evening. Yeah, you are the last caller on this program now. Okay. Yeah. No problem. I hope all is well with you. Yeah, I'm doing great and good. Mashallah. How is Gloria or your wife? Yeah, she's doing good. She's fine. The name is correct. Mashallah. Yeah. Hassan, the problem is, what is the name? I have worked with agriculture before, you understand? Yeah. That was last year. So I have 3 months contract, but that one I had have expired. But my couple, since this sanatoria have come, I told him about it, you understand? And he's ready to do what? To stand it for me. And he renewed 6 months contract for me again, you understand me, for this June. Yeah. So right now, all the things that he's going to do, he give it to his commercialista to fill all the forms on online and the rest and everything to control all. So right now, I want to know that if the commercialista finish all this one, the F24, when we are going to post at posta, are we going to add with contracts or how are we going to do it? No, for the posta, okay, now you want to apply for the subordinato or the temporary one? No, no, subordinato. Because, okay, for the subordinato, you will not show the contract that day. The day I can summon you with your boss, that's the day they will ask of the contract issue. You understand? Okay. Yeah. Okay. So it's not like you will be submitting the contract paper. If he have already given you the contract, you can put the contract paper. But now that maybe he's planning to sign the contract for you, the Questura knows that, okay, the capo will give you the contract. So the day they will summon you guys, that's the day they will do the contract and sign everything for you. And he will illustrate that, okay, I want to give him 6 months, I want to give him 1 year, I want to give him 3 months. You understand? Okay, okay. Then what about the one I did it last year? Can I add it with the F24? No, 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 no. If you are applying for the temporary one, that's where you put that old one. Okay, okay, okay. I understand. I understand. Okay, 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 okay. Thank you, Hassan. Thank you very much. But I don't have passport, Hassan. Yeah, but I use my birth cert. Yeah, if they will accept it, so far as they will accept it, because you know the minister said anything that shows that you come from this country, you understand? Oh, okay. Yeah, okay, yeah, okay, yeah. But if you can contact Ghana Embassy for nationality, you can also contact them. Hassan, I called them 10 times. I say 100 times. The line is not going. When you call, sometimes they say this and this. I don't even understand. Yeah. And I even book appointment for my passport. They say first July I'm going to do the passport. But I need the nationality for me to maybe in case of incasity. I don't know. Yeah, yeah. You understand? Yeah, yeah. But this embassy, when you call the line, you don't even That's how they behave, especially Ghana Embassy. That's their character. I'm telling you. And I don't want to call another person that, because what they are doing for the Nigerian people, you can't go and call you Ghana, you can't go and call the one that is in Nigeria. You know, it doesn't make sense. Yeah, yeah. I will try my best. I have one guy who also working with the embassy. I will try to get contact him. It's been a long while I called him, but I will try my best as much as possible and contact him and see maybe if there is a process. I'll also come and do it about Ghanaians own, because I'll be very happy, Hassan, if you do that, because we need it very well. I'll try to contact him and know about that. Thank you very much. Thank you very much, Hassan. Thank you. Okay, so You are welcome. So guys, thank you, thank you. May God bless all of una. One of sister, he do super chat, they do call them Ajo, them Ajo. Thank you very much. With how much? Mamma mia. €21.99. Oh God. Me, I know why you do that super chat. Thank you, thank you, thank you. Them Ajo. Of the topic you brought about if our mothers no go school. Yeah, yeah. When they no go school, they can't train us, no get sense. Yeah, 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 yeah. Thank you, my sister. €21. Ha, wow. Close to €22, and you don already super chat, so only you €25 today. May God bless you, them Ajo. Stella, you no dey greet again for where the super chat. Yeah, yeah. Thank you. Thank you. Stella, Gloria say he go flog you. But Stella don thank you. He say them Ajo, thank you very much. God bless you. Stella, you see, and Gloria dey quarrel with you now. You say you no greet them Ajo. So Stella, he say, Gloria say he go flog you very well. Them Ajo, thank you, thank you. May God bless you for this thing wey you do. Social Monitor Info. He say it's me. Social Mentor Info. Social Mentor, he say it's you na. Okay, na you send the €21. I no know sha if na your name, na you still get that channel. I no know, but the name wey dey take on Now I don talk them Ajo, na im be the name. So thank you very much. Let the Lord show greet you. Ah, okay, okay. So that's how it is. May God bless una. Now here we don end the program, so no more calls. Abeg, this caller na im be the last. If I pick am, we don finish. Hello, caller. Hello, good evening, bro. Good evening. Abeg, tell everybody say make they no call again. Hello. Hello. Abeg, I fit talk? Yes, I say make you tell the people say make they no call again. Okay. Abeg, I wan explain something to you. Ah, okay, okay, you go fit explain. Okay, abeg. I put my paper for renew, that is subsidiary. Yeah. So, I renew am for the last 5 years, na statuto so. So, but I go pay for post, they go tell me I go pay 30 something euro. They go tell me I go to pay another 40 euro again. There are two type of money I pay that very day. So I don't understand the level that very day. I come dey wonder why that kind thing come happen that very day. Because people help me, they no come fit ask the man. Moreover, I come dey wonder say, because now me put am for renew now for this, but they come say they will send a letter come for me for house. Me I come take some print. Yeah, you know say if you wan renew, you get many many things wey you go buy, marca da bollo and all those stuff. So far as the That one they go give am, that everything go give the man for poster. But na two type of money I pay that very day. I pay for the Yeah, I go talk about that matter, but the money, so far as e dey inside the paper, no be say they cheat you. Na so they dey do am. So that one no be anything complicated. But Because why people dey fear this, they wan come, because that one pay, wey I do am, do for this, what I wan go renew the document before. The money wey be say I pay come be pass this one. Because I be the one short the years, then they come reduce. No, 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 no be like that. No be like that. No be like that. Okay, thank you very much. Thank you, thank you. So thank you all. May God bless you all. We don end the program for here. Please, lawyer, off the phone for now. Make anybody no go. Abeg, you know say I no sabi off the iPhone. Yeah, no dey off. No dey off. Man no close for the program. Abeg, make una no call again. Abeg, because if una call, me go faint now. Now I don tell una, I don tire. So make anybody no call again. Abeg, I thank you all. Mentor, social mentor info. You say na it's other account. Ah, okay, social mentor. Thank you very much. Social mentor. Are you a blogger? Let me know. Are you a blogger? If you are a blogger, message me on this my number, 3510851685. 3510851685. Mentor, social mentor info. If you are a blogger, message me on that number. You try, my brother. Thank you, Eto Large. You appreciate my work. My work every day. You want my work, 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 work to the end of the work, and the work no fit end. So na so e be. Tomorrow I go still wake up, go work. You try, my brother. Thank you very much. This one I say, good evening, please. How long can we wait after applying? Applying for what? The document. I don't know how long you must wait. Gosa Julie say, good evening, please. How long? Okay, I don already read the message again. The long, I never know how long, but I'm sure it doesn't take long. You will get everything. So thank you guys. May God bless you all. May God bless you all. Naomi John with your husband, I dey greet una anywhere una dey. Stellary with Sierra Leone man, I dey greet una. Man no bite my tongue. Social mentor info. May God bless you. Call me on this number. Message me. 3510851685. Go to Europe Family TV. Europe Family TV. Make you go there. Make you go show love. You say language. Okay. So greetings to everybody, everybody wey dey this platform, everybody anywhere you are, Roma, Napoli, Toscana, Siculiana, Sicily, Brescia, anywhere you dey, I greet you. Everywhere where you dey, Siculiana people, I dey greet you now. Prince TV 05, greetings to you. Make una still support this our brother. Prince TV, yesterday I listen your voice. I no dey house yesterday. I come dey laugh. Prince, keep on pushing. Your time is coming. You will hit what you need. You will be successful on this social media issue. You understand? It's just matter of time. Chidani, greetings to you and your wife. Anywhere una dey. Chidani, I no know your wife name o. Ehen. So my brother wife, if I no greet you, your husband, he no tell me your name, na make I no greet you. The Bot Tech, greetings to you to anywhere you are. Joy Lucky, greetings to you, and greetings to all your children. And your husband, Silo, Silo, that name na be the original name. Crown Queen TV talk show. You say you go call my wife. My wife say she's waiting for your call. So Crown Queen, make you try, make you call my wife. I enjoy this program. Thank you very much. One thing wey I must tell you is, no live fake life. Focus on your life. Concentrate on your life. Live the real life wey you know say you go fit live the life. This man, Arnold World in Asti. Greetings to you, Mr. Arnold. Greetings to you in Asti. Thank you. Yesterday, you say if say I call you, you for carry me come house. But I forget. Na I carry taxi. Thank you for even planning to help me in that situation. May God bless you, Mr. Arnold. May God bless you anywhere you are. Focus, focus on your life. Live the life wey you know say is perfect life. Make we stop all those fake life on social media. To come on social media no mean say you must buy new shirts, make you come talk. The people wey you dey talk to them, many people dey wey dey rich pass you. So no be your cloth or your jewelry or your necklace or any style wey you get na dey wan watch. The information that matters a lot. Speaking English, speaking Pidgin, speaking Igbo or Yoruba is not the problem. But what are you giving to the people? What are you feeding the people with? That's the most important thing. You understand? Because if you wan come talk say we must speak English, we must speak grammar, we must be university graduate before we go advise people. Abeg, our mama dem, dey for no fit advise us because we go think say our mama dem na fools because they no go school. Meanwhile, I dey talk to you, my mama, 1, 2, 3 up to 10 sef, you no go fit count am. But he train me, he tell me say, Hassan, if you grown up, if you marry your wife, take care of your wife. The way you see your wife, if e get nyash, maintain that nyash. If na breast, maintain am. If na slim, maintain am. If e yellow, make the yellow, keep am. If na black, maintain the black color. No be say you go carry am, you go use your wife dey do punch bar. You understand? No be say you go dey maltreat your wife. You understand? So this life no be so e be. No be education dey make person dey wise or dey get wisdom. Wisdom is blessed from God. You understand? Because our country, king of Ashanti region, which is Otumfuo Osei Tutu, you no go fit tell me say the whole Ghana na him go school pass, but him na king. Sorry to use our great king or our great king Oba of Benin to put in this such children platform. He na great man, we have to give him the respect. But we dey use them, these kings dey do example for ourselves. Say you wan tell me say the Oba, the king of Benin, the great king of Benin, he know book pass all the people wey dey Benin kingdom? No, but he's blessed. God don give am a wisdom and God don make him a king, and he will be a king forever and ever. And if you want to know God, you have to get wisdom. They no say you have to be a university graduate before you go get sense. You understand? Because most of us wey we dey here, so our mama, our papa dem, they no go school, and they be people wey be like say they educate us, they teach us, they put us in good way wey be like say they teach us how to talk to elders. You understand? Getting wisdom and sense doesn't mean you have to be a graduate or you have to complete university before you go fit be graduate. There are most people wey you go see, they dey German, they dey America, they dey England, they dey Canada, they dey speak English, but maybe you go go their background sef, maybe you never finish JHS. So speaking or the language, the tribe, it doesn't matter. Let me use one example. Sarkodie from Ghana, the best rapper in Ghana, who have won BET for two times. E dey use Ghana, our dialect, Twi, na im dey rap. But e get many Ghanaians wey dey rap for English, but they still dey there. The award and the name wey Sarkodie get, they no get am. You understand? Davido before na America e dey. You understand? Davido na America before, e signed on record label in America wey e dey do hip hop music. E no blow. E come Nigeria, e come dey start dey sing pidgin music. E come blow. Even this guy wey dey dance, I don forget him name. Na still Nigeria, e dey dance, e still dey sing. Tekno. All of them, they don base outside country wey they suppose use the outside language, but they come Nigeria, they come pick all the culture in that area. They use am sing, they blow up. So if you want to blow, you understand, it's not about the lyrics or the dialect. No, what you have to do is focus and know what you want to feed your people with. That's all the motivational words I can give you. Staying in camp or being in camp, don't be shame of that, because the camp, you gonna achieve many things. As I'm talking to you, if you know achievement wey me don get through camp, my people, you no go believe. MPTV, you don late. How omomo now? Una never sleep, MPTV. Greetings to you, MPTV. You still dey where I dey in Aliche Belikole. Thank you, MPTV, for joining my amazing platform. Omeka Naya, greetings to you and your family. Omeka Naya, I greet you. So, guys, that's all for today. That's all for today. MPTV say I'm late. I'm late. Yes, you are really late. So, thank you, guys. Share video if you have not subscribed yet. Support MPTV, one of our sister wey dey still dey do amazing thing on her platform. So support this our sister MPTV. Joy Lucky, greetings to you and greetings to Silo. Tell Silo say I say tomorrow we wan go work for Menom house. The place, yeah, we wan go there, Menom house. We wan go make the thing set for Silo today. So thank you. We say Hassan, the thing don set. E never set, Silo. If e set, na you go run. Frank Opon, you say thank for today program. Thank you very much. So Silo, tomorrow early morning, 5 o'clock, wake up. We dey go Menom house. We wan go fix the tiles. You hear? We wan go Menom house. Joy Lucky, I dey greet you and the rest children. Thank you very much. Wow. Nesta. Mama Mia. Another one. Oh, you say your channel name na Mentor something something TV. Let me check the name of your channel because na that channel na I suppose use take dey promote your name, but the channel you no dey use am dey do the super chat. I no know why. I no know why. I no know why. Social Mentor Info. You say na you get that channel, but I no know. You say na you get am, so you go message me. I'm sure you are a YouTuber. Dem Ajo, Dem Ajo, thank you for another 22 euro super chat. You don do your best. Thank you. May God bless you, Dem Ajo. May God bless you for almost 50 euro super chat today from only you, Dem Ajo. God go bless you, Dem Ajo. Anywhere you receive this money, na double double you go get am. Naomi John, pray for this our sister in your prayer if you wan sleep today. I no know whether na sister or na man. You understand? He said, "I will call you soon." Okay, Dem Ajo, you go message me on 3510851685, 3510851685. If you message me, you go write your name, Dem Ajo. I go know say na you. Ma fit reply you and call you with my own personal number because my personal number I no go fit drop am online. So Dem Ajo, message me on my WhatsApp 3510851685. Dem Ajo, God go bless you. I know say una believe the good work wey I dey do. Na man, na my husband o. Ah, okay, Osokin. This your channel name, I no go fit mention. Oh, you say na your husband, na man. Okay, Dem Ajo, a social mentor. Check your mobile. Ah, okay, okay, okay. Then I will check you out. Social media mentor, social mentor TV. Thank you very much, Dem Ajo. Thank you very much. Official Cracker. Thank everybody. May God bless una. Make una dey support una self. Dem Ajo, may God bless you. Abeg, as you know say you be YouTuber, abeg join the channel membership, make the symbol dey your front, because the thing wey you don do, I don appreciate am. May God bless you. I don appreciate the good work wey you do. God go bless you with your family and your generation. May God bless you. Abeg, I go really try my best to do any best to also promote you on this amazing platform. Make una stay support. Una wey no get money to support the channel, even sharing the video or even comment, sit down and watch me is amazing thing to me. To watch me, to drop comment on my video is wow to me. It's amazing to me. It's amazing. God go bless una. The opinion of coming to my channel to even watch out what I'm doing is like a blessing to me. May God bless all of una. Today now you no get super chat. Tomorrow I know say you go get, you go do. Even though you no do for me, you do for another person. It's the same as you do for those people. May God bless una. May God bless una. I really appreciate these things wey una dey do. Thank you all. Thank you all. Thank you all. Till next time. Till next time. Till next time. Till next time. Adios. Adios. Hero family, abeg, make una go dey go support Hero Family TV. Make una go there. He said, "God bless you and your household in Jesus' name. Amen." Thank you, Joy Lucky TV. Thank you very much. Ciao, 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 ciao. Till next time. Ci vediamo domani sera. Yeah, domani sera. Now we go meet. Ciao, ciao, ciao. Stella, greet your husband for me. Say I dey greet am. Bye, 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 bye.